Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántu de asé ekkán onorár muntu Telegramor hóbor ainnám. Endilla aró kessú Arkanottú hóbor faiyóm, iín loiyóre onorár muntu házir óiyum deriya. Te hóbor yiánor mazé lekédde, Butidongor de Mondor mazé gella hailla óite lagatar de asé larái solar mazé asé. Toi aró lekédde, Arkan larái soledde halle hoité gile, Arkan Rohingya Salvation Army loi, zibá zalem Mog bagi asé, ibá loiyóre. Toi aró lekédde, hóde onora beggúne Arkan Rohingya Salvation Army lla de asé dua goró. Te endilla mor bái ain onora gella hailla fúinno. Arkan Rohingya Salvation Army ye Butidongor hokkán zagar mazé mukabela goijjé. Te endilla aziya adá raite zodi cúru gorí, Mondu de Butidongor mazé zaga ba zagar mazé beca beci hótara laráir mazé añárar báiyain lagatar asé. Mog bagire marar mazé asé. Toi fottí uggwá Rohingya báiyain de onora Allattú hañdi hañdiyóre dui rakát nomás fori fottí uggwá báiyain de dua goró mor báiyain. Zune hoiyé bol dibo buli hoiyóre Bangladecót tinnó fati 50 bosór óiye. Bol dibo buli hoiyóre wada goríyore Allar loi de koum loiyóre aij foijjonto báiyaindóre de asé bol dibolla nozar. Inor hotá onora dilottú dui félo. Toi zibáye gorát asé, ibáye de asé lagatar gorár mazé asé. Toi endilla mor báiyain aziya Mondu Butidongor mazé hon zagat maredde yián de asé thíkana sára endilla mikká ói giyé goi. Te tolla fottí uggwá báiyain, ó mor báiyain, Arsalla beca beci dua goró. Allaye fare de zitaiyóre. Te tolla añára musolman, añárar mujahid ókkololla onora fottí uggwá báiyain de dua goró. Incáalla Allaye de asé kamiyab goráibo añárar Arkan Rohingya Salvation Army re. Zoldittú zoldi de asé incáalla añára Allattú beci beci dua gorí dite gile, añára ítarare jane male modot gorí dite gile, Allaye añárare zoldittú zoldi Arkanor mazé foóñsa faibo. Nizor hók loiyóre, nizor rait loiyóre, nizor zominor mazé. Yiántu de asé onorár muntu diyan hóbor ainnám. Hóboror channel óiye de Arkan Press Network. Toi onora fottí uggwá báiyain de asé, zine fori zano, leki zano, goliyóre de asé like diba, share goriba, kiyólla duniyaiye zani fare fán. Toi foila hóbor ziyán niki asé, yiánor mazé Arkan Press Networkor mazé lekédde, hóde gella hailla 18 tarikor din January 2025 eriya. Raitor 10 bazi 15 minitor mazé Arkanor Mondor uttore Turaing hóde zaga ziyán niki Turing asé. Toi zaga yiánor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA zibá asé, ibá loiyóre Mog bagi loi mukabela óiye, larái óiye de eriya. Toi larái yiánor de asé report Arkan Rohingya Salvation Armyr hotá hoibot aizahot asé de, íbaye de asé report Arkan Press Networkore diyé. Toi larái yiánor de asé ki óiye de no de yián cúndor gorí tofsilor sáte zanai diyé Arkan Press Networkore, fura koumore, ar de asé Arkanor decitta ókkolore zanai dibolla kessú hotá zanai diyé. Toi lekédde, hóde larái ibá 1.5 gónta foijjonto soillé, Turaingor mazé zibá Mondor uttore larái óiye, Mog bagi loi, ARSA loi ibá. Hóde 1.5 gónta baade de asé larái ibá furaiyé, furonor baade de asé result niyéille de, hóde Mog bagir de asé fous 10 zon de asé mara háiye, ar de asé beca beci gáil óiye. Endilla Arsar hotá hoibar aizahot asé de íbaye aró de asé Arkanor decitta ókkolore de asé kessú boyan diyé. Toi hoódde ki, Arkanor mazé zedún koum asó, tuáñrare de asé warning diya zadde ki, tuáñra Mog bagir loiyóre honó surote totaalluk nogoríba, ítarare support nogoríba, ítarare modot nogoríba, ítara zodi honókkan tuáñrattú modot saádde óite gile tuáñra nodibá. Endilla aró hoódde, Zoñlo bútore zai, murá bútore zai, faní bútore zai, eddúa ítarar loi totaaluk nogoríba. Bilkúl ítararé modot nogoríba. Íba óiye dé terrorist group, dhahañit group. Íbar loi tuáñra Arkanor zeto dóilla koum asó, tuáñra honíkka totaaluk nogoríba bilkúl. En hoiyóre de asé lamba gorí fura Arkanor decítta ókkolóre boyan diyé de eriya. Toi onora zedún añárar Rohingya koum asó, oinno koum asó Arkanor mazé, beggúne ARSA ye ziyán hoó yián de asé fúniba, maniba. Toi ítara de asé endilla aró oinno oinno zagar mazé yó mukabela goijjé. Onora añára fúinni, kintu aijjó de asé hóbor detail ítarar torfóttu zanai no de hísafe añára zani no farir. Toi endilla arekkán hóbor leikké Arkan Press Network or mazé. Hóde Arkanor mazé Mog bagi ókkole Mondo ziyán niki cóor asé, zaga yíanottú becá-becí manúic ókkol Mog bagir mazé loigiyé goi, Mog bagir fous banaibólla bóli training di di, training sára endilla endilla becá-becí manúic ókkol fara fara ókkolóttu dóri dóriyoré loigiyé goi. Ítarar loi de asé ehón ítarar family ókkole bicí lamba thaim dóra óiye, honó zugazug udda gorí no farer, ziín niki Mog bagiye loigiyé de Mog bagir fous banaibólla ítarar loi. Toi ítarar family ókkole Arkan Press Network or mazé report diyé de. Toi foila sátor mazé ziyán niki Mondor mazé ziyán niki Ngenchong fara asé, fara yíanottú, farailla uggúaye report diyé, fara yíanottú de asé giyé de Eprilor 2024 eriya. Eprilor 1 taríkor din 30 zonor uore de asé manúic Mog bagiye loigiyé goi de laráit training dibolla, laráir mazé dibolla. Toi étto íta aijjó foijjonto ítarar family ókkole ítarar loi aijjó honó zugazug udda gorí no fare. Horé loigiyé goi, ziyata asé né mori giyé goi. Mog bagiye loigiyé de Ngenchongottú 30 zonor inor honó zugazug gorí no fare de tolla bóli family ókkole report diyé de Arkan Press Network or mazé. Endilla Kraru Prang ziyán niki asé Mondor elakar zaga yíanottú no Eprilor 5 taríkor din 2024 ot eriya. Toi 11 zon Rohingya Mog bagiye ódde loigiyé goi de, Rohingya juan fuain ókkol, iínor de asé aijjó honó hóbor battiri nai, horé loigiyé, horé ki óiye de aijjó hoi no fare, family ókkole bicí ferecanir mazé asé. Endilla Ngakurattú 2023 Mer 8 taríkor din Mog bagiye de asé aiyóre ódde endilla pre-suicide surrender dibolla bóli hoiyóre Rohingya 20 zon foijjonto loigiyé goi de, aijjó ítarar honó hóbor battiri nai. Endilla aró Ucancak fara bóli hoó de ekkán fara asé. Toi zaga yíanottún 27 zon manúic 2024 Mer 15 taríkor din loigiyé goi de, ítararó aijjó honó hóbor battiri, honókkan de asé family ye aijjó honó zugazug udda gorí no fare. Toi iín mor báiyain Arkan Press Network e de asé becá-becí mehénnot gorí, ítarar family ókkolóttu aijja lamba thaim baade de asé report loiyóre fura koumor muúntu, duniyair muúntu zanai dedde. Yián de asé añáráttu becá-becí cúkuriya gorá foribó media íbaré. Te ar de asé añáráttu share de like gorá foribó. Kiyólla duniyaiye de asé yiánor uzu nozor de fán. Uda añára fúnile noóibo. Kiyólla añára fúni honó faida nai. Honó añára ekkán de asé action Mog bagittú aij foijjonto loi no farir. Beggúne de asé hoóidde ki Mog bagiré mariyum, añára Arkan loiyum, en hoói beggúne bokidde. WhatsApp ot hoó, refugee camp ot hoó, zaga bozagar meeting ot hoó, ude bokidde. Mog bagiye ham gorí añárar maa boinaindóre fúrai féler, hoicca hoicca fuain asé de inoré luwai féler, maa boinaindóre rape gorér, añára de asé aijjó bokat táki goi. Hákikotor mazé, hamor mazé, aijjó zuún faáth de asé lamiyum hoiyí tinnúa faáth, uún aijjó Bangladecór bordaror hañsat uddá zai no fari. Bormar bordaror hañsat zai no fari aijjó. Zibáye gorér ibá lagatar de asé mukabela gorá roiyé. Tétolla hoitó saidde homse hom duniyai óile zani fare fán, fottí uggúa báiyainde becá-becí like de share goríba hóbor gínoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.